Hiche Outer MP Alfred Lim ahin, jat dang ten dignity deiyuvin, Kuki ten development ideiyuvin, hiche development chu sum hin, sum chu iti jah am, halkhat ve tau hite. Laiya letter het hi khat hi MP pa hin, khat hi Kuki Inpi te letter het hi ipi ipi kisei am, hijong chu simlha kit u hite. Alfred hin a letter het mangcha a MP Local Area Development Fund ho akijah dan ho hiche Saikot constituency a ahin tahlang hin, langkhat langa ahile Kuki Inpi te in Onkhopao Kuki Inpi Political Affairs Convenor chungchang kholna din Inquiry Commission kaphutdoh uve ti chu ahi. Hiche article hi WhatsApp group jouse a imu chu ahi. Onkhopao le aloi hon abona aneh chai diu hitam tina ahi. Ibonchauva hiche Alfred Arthur kitipa hi BJP deimona le Biren deimona thu aman lhangphong tah a asep jeh a Congress ahi jeh keu hilouva eihon hiche chu ini sot u chu ahi nahi. Eiho jousen ama vote peh nau hi ahile Manipur thinglhang le phaicham kikah a budget kibah louna ho aman akikhehna ahin phondoh chu ahin, chujongle eihon ama ini vote u hi athil dang ahipoi. O neilou ho dinga i-o u hetan ikila ahi. In le lou ho hung kihal lhah a, thina manna tampin ihin to uva, mi jouse genthei tah a ihung um uva hin, MP pa le a nominee pa dinga jachat umtah ahi. Muntin vet ding pehna mun halkhat leilei bou ahin vetna na ahin toh pa hi. Anoiya ho hi velhau hite. Peace Ground muna badminton court semphatna, DC quarter a retaining wall semna, ani a lakh 19 cheh lutna hi. Athum channa a playground S Mongyang khu muna lakh 19, mini playground Bijang muna lakh 19, Tuiseng muna playground lakh 19, community pond Saikul muna lakh 19, Songpi kholui a singling sunna a lakh 19, public toilet DTC M Songgel a lakh 19, M Songgel a singling sunna a lakh 19, IVR semna Sangaikot to Songgel kikah a lakh 19, S Molhoi to Bisanmol kikah a lampi semna lakh 19, singling Thingkangphai a lakh 19. Hiho jouse hi abona tribe khat ho chenna kah a bou thil kibol ahi tia tribe dang ho lekha jih chu ahi nahi. Hichea hiche letter hetna kimu hi ahile Kuki Inpi te letter het ahin, chujongle hiche Onkhopao Kuki Inpi political affairs pa chungchang a ngohna ho hi adih adih lou, mi thum kalhengdoh uvin amaho chun ahin khol diu ahi tia Kuki Inpi in ahin so chu ahi. Hichan chu lekha kimu ho chungchang ahi. Lendou teni ucha vana khamlou, mi umchang kihop itho diu hin, Thadou hon ana nai ta, Thadou speaking ho sesen, namai khah u, namai khah u ti ding jong ahipon. Thil neocha khat na himhim kipah a, thil neocha khat na himhim lhase thei kit chu ahi ti chu igeldoh diu hin, abol hon phatea kitahtah itoh u ngai e. Neocha khat na tahsan chang theilou ho chu lenpi tah ihin mu teng jongle koima itahsan chom lou diu hin, tu hi kigeldoh phat ahibou in ahi. Amasan hitobang phat pha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Tuni nikho hin seiding thil tampi um jongle isei ding uva dei um chu ahile, Kuki Inpi Manipur Political Affairs Chairman Pu Onkhopao Haokip chungchang thu hi ahin, hiche hi seinom le seithada thu ahipon, gamsunga hi thutah latah a kivaihomna thei ding uva hi thutah isei u ngaiyin, chujongle koidang jong hipouvin, milhomte hibouvin, gamsunga hin khantou machalna umhen itia le hin ithutah u ngaiyin, thutah umna ding ahin, thutah lou ho hi eihon jong isosal jing keu ngaiyin, hitia hi ahi, hiche video ve jouse hin akinaipi asopi um jongle ingaiset lou diu, gihna jat jat kiti ho hi tua pat a hi kisang thei lou ding hin, chujongle amimo ho chu amitmo dungjuiya chu athu ahi. Abana thil hung soh ding, thil hoilou aum be kit ding ideilou jeh uva chu, hiche hi masang laiya banga chu mi phamo khat in nampi mina mi jouse control pa hi inungbol lou diu deisahna chu ahitan ahi. Tunia hi seinom u chu ahile, Meitei te hi Pathen houlou te tia het vang uva hin, eiho toh ki-eh bah chan ahi bouvin ahi. Meitei gam a chu ipi ti em tile, thutah hin sei ho sese chu ajep uva, avoh uva chule apuimang jiu ahi. Eiho gam a hi ipi ti kit nam tile, thu jouse alamlou a kichem, corrupted bol ho, nampi min kichepna anei a, mipi chunga kichem ho hi eihon phoh jong phoh ngam pouvin, jep jong jep ngam pouvin ahi. Hiche chu ipi jeh ham tile, amaho hi thingnoi mi ho insunga hung hi nom jin, influential tahtah ahi jeh uva hi, amaho hi kichem, kichem, kichem jing kei u ahin. Hicheho hi USA te hunga hung lahdoh peh diu jong chu ahipon. Eiho le eihon hicheho hi ikisuhmang u ngai in ahi. That u te katina chu ahipon. Chule hitobang hi akichepna lou ding uva hi social ngai in, chule thuchihna sei chu ahile, leiset chung suboi hi mi phalou ho ajeh ahipoi, mi pha hon thipchetna imacha seilou a um jeh pau va hi thilse ji ahi ti chu ahin, tuni nikhon Pathen kahe, mi pha kahe iti uva le hin, athun sei ngam hih jongle, taona beh a hi thutah sei ho hi itao kop jing kei ding uva deisahna kanei in ahi. Chule social media, digital khang ahitan, eimiten newspaper tampi nei ho jong chu athat chu koi ham tile thingnoi mi ho ahin, amaho lungdeilou ahin sukhah uva le chun newspaper ho chu ini thatha jiu ahin. Hiche tua hi digital khang hung hitan, hiche a hin WhatsApp ho, Facebook ho, ahile YouTube channel ho mangcha hi ijat le inam thu ho hi atamjo a ihin sei u ahin, USA langa um ho ding jong chu newspaper iso thei pon, ipi jong ibol thei pouve. Ahijongle YouTuber ho USA a kona dollar halkhat khat amu jeh uva khu thanom tah a thil ahin bol uva hin, hicheho hi eiho dinga kijahmat tona, igamsung uva ipi soh tam ti ho kihettona phatah chu ahin ahi. Hijongle hiche YouTube channel bol ho jong hi koi jong chu aching behseh jong chu i um pouvin, hijongle hicheho hi aphat seh tobanga hi thingnoi toh kisamkai hon abang le jep ding, abang le voh ding ta chu thu tampipi hin sei jiu chu ahin, kei koma jong YouTuber hon jong i kati diu tam tia thu tampipi hung sei jong chu um ji. Ahijongle hin hiche thingnoi ho insung ahile thingnoi lang ho relation nei thingnoi hon YouTube an khan uva ahin bol kit u chu ahile, hiche YouTuber ho sanga khoh jo in amahon meithal ho soh bol lele jing kei uvin, chule amaho jeh a hin gimna jong chu, jumna jong chu inampi uvin atun, ahivangin hicheho jong chu jani vel a mi nga football peh puma lim kila ho jong chu, a insung mi ho jong chu ivetna le eimite chena dol a chu iphung min akoma um hin police hon ahin tahdoh uva chun ahile koi phung bang khat chilchep chu ahi kit in ahi. Chule tu chunga Kuki Inpi Political Affairs pa hi Onpao Haokip ahin, Onkhopao Haokip ahin, hiche minsetna hung hi kit phat na hi aphung min achang min tahdoh lou hila i um kit pau jong hi thil dihlou tah ahin. Hiche phung le chang kiti Pathen in eipeh u, chule guinu kihetna eibouvin, politics a jah ding hilou, min phat nia jah bang uva hi minset nia jong chu hiche chu um tha teitei ding ahi. Ajeh chu min kibang tampipi um in, phunga hung kihol kit na le phung sunga jong chu abah khai a koite ham hiche min pu tia hi kihol ji ahi ahi. Hiche Onpao kiti lele jong hi news a nan so uva le hiche chu thil dihlou hi, najih uva le aphung min jong najih tha ding u ahi nalai in ahi. Hiche tuni nikho a Kuki Inpi Manipur in hiche Kaikhou Gangte, General Secretary pa suiya kimu dungjui chu ahile 15 February ni a ahin so chu ahile hiche Inquiry Commission ki um ding, hiche thu hi kikholchil ding ahi ti chu ahin, three member committee um ding ahi tin, three member henlang 10,000 member hijongle chun hiche tobang thu hi jan khat kah a kholchai mo chu ahipon. Tua mipin Onkhopao thu khol ding pa chu thupi na kila pon, Kuki Inpi thu joh hi mipin ahet nom uva akhol nom u chu ahi. Ipi jeh ham itile, hiche MP election lai a chun Kuki Inpi te hi Galjang Resort mun a kihouna anei uvin, Kangpokpi lang Kuki Inpi ho hin muntina konin kikhom uvin, kihou uvin ahi. Ahivangin hiche nia kihouna chu ahile chun, hiche election tet lou ding ahi, Kuki ten candidate neilou diu ahi ti thu in news a flash in bol uvin. Chomkhat jouvin, hichu tet lou ding tam ti kit uvin ahile, mi hung kihung kit in ahile, ihin sei kit u chu ahile, hichu tet lou ding mong jong kiti poi e iti kit uvin. Abanin hiche a chun ipi hung che be kit nam tile, hiche eiho nomination bol ding jouse chu kha thei thei in ihin kha chai phat uva hi, hiche Congress MP pa hi sot ding, Congress pa hi, Congress candidate pa hi sot ding ahi tia asung langa kipeina chu ana um in ahi. Hiche a thusim ivet na le hin, Kuki Inpi Political Affairs kiti te hin, Kuki Inpi a nat thotho hiuvin, ama chu tuma paimang ding chu ahi chom pon, abon uva thakhat ahi bou in ahi. Hitobang gamsunga abol uva, hitobanga resolution hoilou tah, Kukite kilungkhatna dinga MP tet thei u jong chu gamtin isei u hin, ahivangin hiche chu iladoh kit tauhin, Congress ho hin son uvin, Congress ho hung sat chu aki im thei pon ahi. Tu chunga thil, MP pan jong gelkhohna neitah a igamsung uva dinga sum le pai ahin seplut e. Ahijongle Kuki Inpi kiti chu Paite, Simte, Hmar ho geiya ihupsah u chu ahin, ahijongle hin hiche development project, local development fund a thil kisa ding pa hin Thadou ho chenna kah leilei ahin, hiche project work sese ache kit in ahi. Chule hiche Thadou te mina hiche project work chu lhung ahi kit ta jongle, tua hin common ho jong chu phatea ikihil u, ihin tahdoh ngai in ahi. Hiche project work ho kibolna sese ho chu ivet kit na le chun, lakh 19 lang ho sum hung kibuh lhahna a chun, lakh 2 lakh 3 a kichai ngen chu ahi kit in. Hiche thil dihlou tah ahin, chule hiche Onkhopao Haokip kitipa hi mudana chu ahipon, anatoh pa hi koi dinga jong chu munom umlou tah chu ahin, hiche igamsung uva min thil ahin lhut tah a jongle chun, sopi u le nao, Simte, Paite, Hmar lang ho toh kihom dildil a ibol ding u, chujongle hiche tobang thil hung lhun na le chun kitahna neitah a itoh diu chu ahi. Hiche Kuki Inpi te in hitobang business abol u hung kiphondohna chu ahibouvin, MP te dau a le sum imu diu, Kuki Inpi ten imu diu ahi ti pa chu hiche Kuki Inpi ten amu a, amin se hi Political Affairs Chairman pa Onpao Haokip, ama kipei lele na a kona chu hiche Kuki ten jong election a candidate nei talou, khehna ding hen lang, kaina ding hijongle kilungkhatna chu vetsah talou a mi nisat u chu ahin, tuchung hung kaidoh na ahile, hiche Kuki Inpi Political Affairs pa, Kuki Inpi te lah a member lah a ahoi pen, athulah pen u, ama hin project work ho chu a control in, hiche na chung chuna chun nakitong ho jong hi, akhonei ho jong satisfied ahipon, chule Thadou tribe sunga jong hiche tobang ho hi keihon kanei uve tia oivan an jong aneipouvin, chule minset umtah khat ahi jeh a chu, hiche Kuki Inpi Political Affairs pa hi ama chung thu khol ding chu ahipon, Kuki Inpi in jong, Kuki Inpi joh hi achung thu khol dingin aumin, chubana hin hiche Kuki Inpi letter hehna, hiche chung thu kikhol in, khonung le koiman asei lou ding, hiti khati ding kiti te ho chu mipi dinga jong aphatchomna beihel chu ahin, atamjo a hi ahile hin, Kuki Inpi hin hiche tobang thilse bol ho hi asel u tina ji joh ahin, koin jong achung thu seida hen hung kiti ji ho khu, chu khu ngailou tah ahin, tua thupi pen chu ahile, hiche asakhao a kona sum sese chu nahin sadoh uva, akitong ding khu ho a chu thil toh dinga lom ho chu phatecha tohsah, namsel ding chu ahin, vohcha tha kichai ding chu ahipon, account a sum ijat um ho chu koin jong aneh mang lou lai ahibouvin, hiche chu adit ding asah ding, khosunga project work lut ho sese chu phatea tohlhah ding, ahi hi a le, hiche eimi khu Thadou ho khu ngen ahi a le chun, sopi u le nao dang ho khu a jong chu toh thei thei, tohsah ding pa chu thil dih ahin. Ajole press list a kichai te ahi diu pa chu dei umpoi. Chule tua thu kimu chu ahile, mi jouse phun uvin, jangna dopna iti uvin, hiche a jong Lamka sunga cheng ho lele in jong, nupi khat umna a chun 500 500 idongdoh uvin, chule hiche sum kihom ho chu ivet kit na le chun, Saikot constituency lele in sum ahin sedoh a jongle chun, hiche gal a kisuhkhahna nei ho, athi ho insung jong chu khatvei bol a chu thil jouse chu hopdoh thei chu ahin, ahijongle hin, hoilai a chu sum hijat vaitham a, hiche 30% lhinglou bou chu natohna a kinei a, adang chu hoilai gei tam ti ho jong hi data aum kit in, hiche jong chu telephone conversation hen lang, jih tho hijongle chun nikhat le hin mu thotho diu ahi. Chule tu le tu a Lamka khopi sung dunga Kuki Inpi lamkai hon in akisah pa jong hi alim kapdoh jong aum tan, hiche jong chu hungdoh thotho kit ding ahin, sum hoilai a kilah uva sah u ham ti ho gei a chu, eiho hi Vigilance Department alhingsel a um hita bouvin, hiche jong chu village voluntary ti ho, volunteer hon ahin kapdoh ding ngen chang chu ahin, alunglhai louna jong chan sei diu ahin. Hiche President Rule kiti sunga hi sei ding bol ding tampi um jongle, eiho dinga renaissance, kithahsimna, hiche chu ihisah teitei diu ahi. Chule tuin meithal ho jong thipchan in ihen tup tauvin, chule ichat lo thei tapouvin, Pu Paoyakhup Guite, KSO President pan asei banga chu, so a tripartite talk thupi tah a aseiu. Hiche dialogue, political dialogue chun tu chun seipan taute atiu chun tua chu SoO group hon hiche separate administration kitipa chungchang a hi seilhahna chu President rule sunga hi anei theina uvam ti jong chu ihin vet kit diu hin, kengbolna ahipon, hiche chu iseiu hi itahsa diu, natoh a ipohdoh diu, ithuseiu toh inatoh u hi kigamlhat val a le hin chal theilou hin, tuni geiya keiman kachepi chu ahile chun, kun jong sum Kuki Inpi ho mujat jong kamu pon, kun jong ipe pon, kun jong isupport pon, vaicha genthei khat le ni nam kangailut jeh a kasakhao a sum pe ho, sum ihin pe ji ho a chu kei hung kimangcha ji kahi bouvin, hiche chu nam miten neingailut jiu a ken jong muthei a katoh chu hin, hiche separate administration del jong kahi pon, government koma kiphin jong kahi pon, amavang kagam leiset chule kajat le kanam mite gentheina noise a kibolna ho chu, hiche chu vet jou lou jeh a natong chu kahi jin, chule min inoise diu deilou pa, min igamsung uva thaneina anei ho deilou jeh a natong ji chu kahi bouvin ahi. Tunia iseinom u chu ahile separate administration hi atuma kivaipo chu hitauvin, chule adihtah a kivaipo ding uva le chun suspended animation in MLA ho alah lhah hilou ding hi. Eihon hiche Meitei government in ichung uva tha neina hi dang ahipon, Kukite thalhenga natong ho jouse chu amahon acontrol nalai a, Manipur Assembly a umkhom nalai hiuvin, gache hijongle tolop isan san uvin, hiche toh hin kikhen diu ahi bouvin ahi. Meitei toh kikhen lou hel a chu eihon amaho changpang soh puma chu hiche atuma kivaihom kadel uve kiti chu dihlou ahin, chule thu jong seikou um theilou ahi bouvin ahi. Hiche Meitei thaneina kachung uva um hih hen ladoh ute ti uva le chun people representative hon, MLA hon, hiche chu amahon achung uva kaiya kona chu ahin kilahdoh ding ahin, tuni nikho hi final stage ilhung deh deh tauvin, thengsel a suspended animation chu President rule a kichai a, natolop san u boi keu lou a nan thah cho hing diu jong hi, hiche um nalai in, ahijongle tunia hi Kuki MLA hon jong gal sunga hi ipi boldoh uvam ti pa chu hin, Saikot hin, Henglep hin, Saitu hin, Saikul hin, tuchung gal a ahatoh khah dehset hi. Hiche sese chu hin, Chandel chu tongkhai kiti jongle, hiche chu Chandel a hi MLA post ini kijohdoh jiuva chu amopo umlou ahitan. Hiche election laiya chu thingnoi ho nasol uva, campaign nabolsah uva, booth capture ho nabol uva, ahihah le ipi ipi nabol bang uva chu, tuchunga Kuki hal ho a hi ipi ipi nabol uvam MLA hon? Ahihah le hiche ho chu naga visit mong nauvam? Hiche ho dinga chu navo jong nanam? Hiche chu ikikhol diu ahi bouvin, chule tuchunga Kuki Inpite Inquiry Commission nasem uva, nabol maimai uva chu thil kichai ding ahipon. Hiche onpao sakhao a sum um jat jong chu nahin pohdoh uva, Lamka sung deh deh chu kiboi hen hun hiuvin, hiche a chu naneh khom dildil diu pa chu thilpha ahi ti pa hi, hiche video chomcha hi kahin sem ahin, chule hiche a alunghimo ama le comment a chun ma kihongin phaten nalunghimo nau chun seiyin lang, hiche video nasem hin nampin tongkhai ti jongle atoh khah nalai chu a reason phate a pe ding ahin, chule mihem hijat in mihem khat kichatna a kisel lele ding khang jong chu ahitapoi. Hiche thutah a joh hi ija dingu, ngaimo ama le nangho joh nakikhol u ngai e, kakipah e. Kuki History Channel hi vannoi pumpi a Kukite jouse ding ahi. Subscribe nabol lou lai le subscribe bol teijin, subscribe bolsan hile vejingin, chule nachunga Kuki History Channel neipa kakipah jinge. Sun teng chibai, jan teng mangpha.